Ma ko whakalofa ma ofolofa aku le suafa mangu malo Yesu Kiristo. Pau afi o whamuimuenga le lei. Leo mahea o ngai pailango. Sa me le lafiki ngai pōm sa mese ia pa ia. Le siwhangua le ala kaua makulanga vai o le poa. O mawhoi ngai pae au whangua. Sa ma whai ngā o ai ngai lua ma le ngofa ko o wā le moa ngovivingi mua le whale vai mau. Le whaua e wha ulima kali numa whane. I le afi o mai. O lo kako ngu o sola ua. Mako whapea lea. Ui sola ua. Vaiange le suafa murikalo. Mako whakalofa ma ofalofa. Ma lo le pale le ngai aso. Kalo whae. Walu le aso ko ololo ia mga pakia ma whapakuakia. A wāre karimalu o le lupe se mai a wāre whonga ki se wori. O vale alofa ngā wā lo kako kua aki ngā. Le afionga ia ne urua iani. E leo lo mako ka oki. Mapuange ia ilo ngoe. Ai se kau mawhai se leo pupoli. Se momori le. Sa o mungubao. E leo lo mako ka oki. Mako ngofo le ngai afi mo mako mafo fau. Palongolongo le fale le fulu a pupoli. A fale le fulu le fisile fainga. A wa ainga masala fai. A pape foi le fau kanga fau. E malu ai makia i kuau o le pule. E mai ai si o asave. Savelu kawalunga ma kawalalo se ia pa ia pare faia. E au makia kuau. Au a fare pa uma lo pa mau e afi o ai fuma masoi. E malu le lau ngā kupa i fau. Le anga kupa i o ngarugu. Mako whalungolongo whapere whaukanga pupori. E asa ua lo ngu o ke pele lo loko mo mimika. E whawhewhea lo ngu o sola ua. O iwa i aile whailonga apostrophe yes. Wa ku whesili gale ai. Pa ia i ainga. Ai maise lo kako ngu. Pe mongi le lofo pupori i lo kako ngu. Ngai fia mai kangaloa. E leo lo mako ka ofi o ke le koe la lase malae whapei o la misi ngai li makiki le au. Lea ngai leo se malama kari kali le kai au ma leso le ngai. A ngā masinga e o malupe au. O lea fuanga le ngāre kuringa kāre ma fua a kaukai. E maa fua isa. A lele wa fea i ola le kupua karivaa ngai a valoa. O le mau o kulo malae kai au ma aso whapei ngai. Pe mai a pale male. Mao le kalele. Ko le langi. Usu le fongo. O nga sopo langi le upu i malu malai. Ae sa ili isu li o kama maala o fufu o kanga. Ae le ulea le fisilpa inga i le so. Lau a fionga ka ngalo makua o le a whaka lolo pa ia. O pae lei ma vai ka vai ma whaku mangaba. Se kaimi o ngala langi le o le u. Maka kala le langi a uare ku malo le fionga le kausiali. O le ki ngā o le whangangu o sola ua. Whakalolo ma malo le longi ue ma kapua ka oka o whakoia le magu. E popo i whale whaku. A uare whaku a inga kausi. Ma ngongi a mangu ma ka mapua ma le ngofo i kua inga i ake oi whaka. A whape foi o ke whaku lo. Ma malo a uare fio le usoli. Ma le ngafa ma le alo le maria koa. Kanga ma salai kia ma le la moga whangakau. Ai ala lau ngiu mga saelua. Ma oia i sa aka ngā. A whai o ke kalangoa a ua. Ma malu ma paia. Sa peska ma sa oi wha. Ma le whale wha o sa maunga. E ei lo ka au se kaimi o ngā kala le ora ka pui. Ma le ka au i fongo le aso uluma. Pe a ko ai le sa soalo. Ko ai le sa o la whai. Ko ai le sa o le afionga i a leo rua i alingi. A o le ka ofi wa lo whaku lo kou.
ngā pākia ma leo lolo ia ngi aso. Whakalolo pa ia o whale pa uba lopo maua. E whio ai kufunga masoi. E a ingo māwaenga, ngā māwai ai. Kui a kua kupua kiki maya. Ia kufuma ma masoi. O luo le a ingo māwaenga. E kukasi ele launga whao. Aisha, pui ngole pule wa maki ai kuau. E lolo mako ka au fi leo wa fi mai lo ka kongu ka ngalo makua. O lo ngu e ke fa me melo yai. E fo ma yai akua. Aisha. O le ngu nga muai fa mai akua. Leo wa fi mai. Usoli makau mafalofi makau mapu. Leo wa maliu mai pupuli. Leo maliu mai lo la ko fa. Ai fa pe foi le la ko lua. Ma malu lo ka ko ngu o so la u. Ma posa ka lo fai. Ele sele le makiva ngai lo le lo fa ku mu fieli ki. Ele se ko fa nga. Ele se finga ngalo lo soli. Kau mapu mo kau mafalofi. Ele se mangaku o pupoli marko fa. O le finga ngalo fai ko kasi o le kua. O le mua le fokia. O le kau le apoia. O le maa e kongi whako. E a le ku. E a le ku. O ia. Ngai au mai o ia foki. Nga ke koe a kese. E ai lolo mako kauki. O ku maanga ia ka ngalo makua nga whaka oko re kako ka maa. Ka ngalo makua la vea li songa. Le soli muri ao yai lo kako mu. Kele sa mako kala. Ele kua fai vo manga. Ele susua vai papa ele ma vai yanga se kako fainga kako mu ngalo makua. Ka uio se pua e ula. Alo mai o le la mako ka mu fai. Alu so kanga va kele le sor kiki. O soli, ka ma puma ka ma falofi. Le au se fa soa pupoli mar ko fam le la ko lu mar ka ko ngu so la ua. Foi mai so mako vai e fa a ko le ku. Alo mai o la mako kom fa ya. Ya. Lai fa ma so wia. Ai. Lenga. Pupoli. Maru ka so la ua. La ua fio mar ka pungu ka ngalo makua. Ele va e le falla lo ka ko vangu. Alo mai lo fionga ka ngalo. O lo fionga ka pungu. O le ko fa le a wa lo fionga. Le mamoli aku ile aste kala. Le fa lo alo nga ile o fionga. Le sa o lo ka ko. Eu ia le foi ele, o foca vica le fionga le oe. Le lo fa sa le fionga ya as. Ele vai le va ngo. Le fionga ko ngalo makua. Ya fa pe foi. Le fionga. Ya o le fionga ya as. O le sa o ngai ko ka ko ai. Ko fa le fionga le oe. Lolile, panga pupuli. Mongoli aku ilanga ke kusile. Alo. Ole kako wa inga ole ainga e fa vai ai le kalesia Yesu Kristo le upa ia aso e ngatai. Ole ala manguia fo inga me uma sa ili o kako kua lele wo fa ilangi le polau. E ave ale famua i kamasao le kalalele. Le ango le malelenga nga ngari a koa. Ku ilalo le whaka o kama mai mai whaka le langi le ako la au sa. Ua fionga ili e kopo. Whamsingo Israel. Alo mai o le la kong whaia. Ko whanea le se kopo. Fisu pleu tele nā o koko wak. Moli aku ke usila. Kou se lau kala. Lesi e kopo lea. Le walwak. Kopo sea.
Molia ku por se lau kala. Lesi e popo le ngai kolu ka ko popo. E uia nga malo lo le mangu malo a ko fala. E le ma fai nga ngalo ya nga le i le nga sa la nga lu due le mo wa i pa. Na toloi, fisu na toloi. Pa ni mo rai. Pa ni le ko yo. Le maua le fio mai le fionga le aloli. Le fionga ia pai ko maleiki. E kalanga lor kuku fai pa so le masinga. Kalanga ia pai ko maleiki. E lo la mako ba ia inga ma pai ko maleiki lo mi le. Ia awal ko por mai pupoli. Le anga oe pele asa le pele lo. Le ko fa le. Le le aloli. Gao fala le. Moli aku ke kusile. Pai ko ainga le lo ave ele falolonga lo kakongu. Kai. Pai ko maleifi. Pai ko maleifi Ronnie. Rami ia o lau ko pale. Moli aku ke kusile. Puiso la ua. Vai aku a le swafa, le ia kau le sa, ma le swafa mutali. Kalo fai. Ma lo le osi kaulanga wao kaku maku. Ma lo le langolong sua ia pupuli. Ko fonga mua le fale vai mau. Ia e fa pe fo i le mamalu maulunga ngai kua kaku ai. Le la kau mawhai aki. Ya, ya ke aku le la langa le. Malo, ah mga lima. Malo, gai, gai palo, gai palo. Tudo la ua, ya kako kua ele sikuni bobai. Ile mafai o maku whangaloinga. Leu kuku inga o le salefu ku moe, ele sumai o le alo le mari koa ia sapa. Awale pale whengai, ma le fionga ia kangalo makua. Awale kausinga o le kaki. Kai pa mausili, mapupuali, makaka. Alo alo lea, ile sunga ile alo le mali koa, ia sapa. Mongoli aku le lima se lau kala. Ia la ka fai aku singa se keli ma se maa ulako au se tānona o le tupe pai. I le se si ile malanga mai o le kakungu. Waku le ao ngale ai ia e whapea foi kau moku, mousuri ma kau mawhalofi. Upoli ma lo lako ko wha ma le lako lua. Ka ako ke osi kaulanga whakasi lumo lea. Ngā sifu afe ka la lea. Alo.
Kou folau lo sa, kuiso laua. Le sunga foi le le a kau sa. Ia o le whakokanga ua mukalo. Ulu lafo lea. Alo. Dai mga maile. Malua ngā kopi whala kai. Ia. Rea kuru mangi. Kango al po mangi. E mga kuare ai ngā liki o whale la kai. Ngō mai ei i so la ua. Ia kangaloa aku o lo mangu. E mo o i so la ko wali. Mai le kala kangaloa. O mai ave lo wafingi o mole wa. Lea le kala whale la kai le whalifiku o la inga kawaanga. Kama kausala mausoli, sa lu mau wa i peau, sa ko ai i pai lei. Lea le kala. Ma ko ke le manga nga o se kenge, ma ko ke manga nga o se. Mai a le malelenga kangaloa. Mai kangaloa makua. Nga o se wakali i le. Palu whasanga kangaloa makua i maunga. Nga fasa i kangaloa makua. Ngā fuai, ngā whai mai awe alo wakali. E koe kangi ka mau salu. Ka ngaloa makua. Ko mai mangu a wase suafa e wha suafa e kapalea. Ngā sila fia lelei ka ngaloa makua. E manga ngā o le suafa ka ngaloa makua. Lea le kala, male lenga ka ngaloa makua mwhai. O au whasanga e walu. Wala le ngai fai masuafa kama leo mai ngā ave malonga ku fifinga le e palua la ngā ava o mua le wa a fai e ka pisa longa fili i ae o longa i ngā itu ngā o le fili wa ngā au mai umai wa i pai lei e leo le maka pa ofi e momori aku lo lafo le e valu whaasanga ngai koko. Wau ke loe valu fo ia usunga. E leo sa maku kala. Vai aku ko foi me patiko ya. Ya. Vai eu vai ala fa selo mo fa mai. O for kalengi le ka ko inga le desia. Ya, o poli. I mau whawai mwhakaoko lo kako kua kangaloa makua. Kuli kalo la vea li songa. O le koko o le whankawaiki o lo whakakanga. E lasi a ke oe me uma. Aisa, le anga o lo whaukanga e mapo i upu o pai lei whakamangava ma vaika ba. O lo lako le. Momoli aku le lima se lau kala lea kupori. Zola ua. Upu masanya lea kunu. Ule ua kapisa lo kakungu ele fule le ua i loro vai lea. Lea ngole kala masangi le kungu ua se le pua kangu ele iku e ka ama faso sa ele ele. Ai aku malia ki unga. Onga le ka leo le mali. Le fio mai le ua ele lolo vai. Fou ia le suafa paku. Ole ko fa le ai le lei pa ka e lo kule pa ka su e mai au fa mo moli aku ko se lau ka la ya apelo sa maku ka uso la uo ka uo le uso o lo uso mo ku e lo ile se maku ka le ko fasili o lau launga, o lau launga pole, o lau lau,
kala uma le au le maku kala le asu kusili sila le kau ya mangalo se bai bai o kapu wa apa wa ngale ai ma usoli i makau mapu makau mafalofi o le au moi miki mangaku ngaku foi pupuli mo la ko fa o le kau kau mio se me lunga i mako upu ia malu roa kudang le pa wale si ka mai nele kiki wa me ka wa o dunia o le lafo le lo ka ko wai ka eu na ke a ele mas se la para kai la pa rolo ku poli ya aku kala le malengang pa ro wa sabai nga olo ya lei wa sabai nga olo lau se unga i le apia pilingai pabaro se kalai mupoli vai aku lo ko fa ka ma fa lofi pa pe foi ka mo pu le wa fio ko fa aku ka lo mo ko awar ka pu mo pa io ka ku wai nga awar laki le fa singo ya le wa ye li kali ko wa pa foi de miu ina wa fa sau le upeki mabangu le banganga kalai le so ma wale ai se vai pangoe le yo o yai le banga ai au koe pa pe foi kui za mau o pipi mau a pau ke le be lua ro pa opo yo ko au o le poponga kausi ai le kangalo makua e kausi ai foi ma le kui so la ua e kausi ai le mamalu o kau mawharopi ma le kau mapu pa peo foi le whanwhao le usori o pa ia whasingo e kama ma ainga ma kama a mai se foi le whanwhao le usonga ku mua mapule o i ku au ma la kau ainga le kai ma le wao fonki ai ale ku mua le moku ma le laku kapo inga wa sua ma vai pangua po po mai kurangi sa ole masale bua ma le lau masai lua te la au ngā mukasi le ngofa ma pu fa pe foi le fale kau aiku ma le fale kau ngaka le moksa leo o yai te wa nganga kalai pupori te ka kongu uboli aku le nganga fa kai e fai fong kau moli o ngei ku awar ka ngalo mkua maonga ainga ma le lami fasingo a wala fai ia pole pionga foi le pungi kuau ma bako mga kura alo mai e kau mo fai aku kangaro makua mo pupori ai mai se ngei maenga o le kako ngu ma le kako ainga iunu ma ngei ole sua le ka o uma me mga sua te ngei Kupoli, o ngā la usu sa moe le kare au, koe ala seu. Walu suanga o le wakele o mai le pia pingei, leo e sisila kua upikia, flepunga ele le pokisa. O loa le aso, ngā wha au ngasi ma iai, kalingo paolo ai. Ai le whakau wāro mā ko wai lo kako ngu, ma le whaia maurunga o kako ngu, o sao mā pio mai. Ma whapelea, pōle kai mingai. O le a wha lolo aku, le ngei kua le ainga kangaloro kua, le ngei kua. O le a whaile le whakamari. O ngā whangape ai leo ngisi whalolonga. Pōle so, kako wano le whalkalame ma se malolonga, wā le aso a kai au. Mai le whakamari. Kai. Whakamari ngā
o le kākongu ua koa. Mo le keimige. Kai Le kuinga le ngā. Mo mori aku mo le kabaki. Au aku i le. Ia palaki. Lea mo msawa mo fo waku. Kai palon. Kai faku. Suka sua e lua pusa pisu. Kai palon. Ole ko fale al kākongu mo le keimige. Kupoli. Kai palon. Kai palon. Kupoli. Le whāroano le ngei. Tanga lo makua ma le ngei kua le ainga. E ape ka lae o aku lau au mō ka mari uma o le kākongu o lo. Au pio mai. Ape ka la mō ka mari uma o le kākongu mō le peningei. Kai palon. Lelele. E ngongo ia ma. Ape sianga bang, sianga ia ele. Ele a pio ngei. Ka mari i ngau o aku Kupoli. O leisi ape ka la lea. Mō whare o polu. Whare ngofa a whare o polu. Kula whare o le kākongu. Ape ka la. Whare kua ma kausi o le kākongu. Te lima se lau lea. Kupoli. Lau lapo le whai koe le wanga kalai le gei asu. Kai Ia ua whai koe kua mafo whil malai le wanga kalai. Lima se lau kala lea. Mo whare kua ma kausi o le kākongu. So lau mo le keimigei. kai. Ako ilanga o le kākongu e ai whaasamalu e ai ma le whaakupungu. Lea la whaakupu le kākongu. Kau ia le afa lai whatwhailele. Ngā le ai, lau o piongoa i le ngapukasi, o le mea lofa le i lau o piongoa. Ngā whawaso o ai Samoa. Ngā kai ngā le ai, lau whakokoa, ma lau ku o lanu. O mga kuai lea, whapea, Kupoli, ma le koko kui sa mau ki kau ame i a Samoa koa. O le whaalama le koko o kui sola ua po le ku o lo mangi. I ai le kai au, wha uma ai e kako upu. Ai a lofa mai le kua, mai lua kusa sa kako manguia. Ia mangu ngā, mangu ngei o lofa ngā, o lofa po ngei mako ke moe mako whakaturiak. I le kako por kalambe le aso kai au. Ia, ma le koe aso po i o kako ki ngā. Mai, o leo whai ilo mai e kangaloa makua maringei kua le kako ai. O le kako ngu i sola ua. O le a kakala inga le langi pasingo i le ulua i ali i te kai o mumua e a mai koe sa mai. O le kala lemba le nganga whaaloalo, a whaalama no mako koko. A kampai aku le kanga po le kako ngu. Le aku lo mangu. Ia. Kanga loa makua le ngā whavaea lo kākongu. I leo lo mangu kau. Le ati ngei o ke mangakua i le kala ma le koa ma le kunungu. I ngā ua fau lesi la maka i ngā sau. Alie la. Mai le malelenga le kunungu. Ma le koa sau ngā folau. Folau e ka te koe wheloa i malama a sau.
Sau i ngā alu e whaku le malo. Malia koa. Tangu le ma se e ai eli le makui. Le maa leo ke kuaku lo ao e whai mama mau e uku lo lima wa le malo. E whape ngā se tinga ngalo malea i. Usoli i makau mapu, makau mapalofi. Upoli i malolaku ko wha, malolako lua. Ole lako seu i whamua. E le wha makawhia kako uku. Ula ia o le mau i lua a ao. Awa le whakautainga, o le kumalo le fionga ia le urua ia li. O le maa le ngā eu i lua a o le maa anga, o mai le langi e le kua. Awa le whakautanga whalualu, ma le ko whaku malele. Mau le launga. Awa ia i pafunga le whakuafa o le lufu e lau. Awa nge ngausia le lua koko o le aki po ngiu. Le lea le upenga kalai. Kuko pou le launga wa le puipuinga. Le puipuinga le fionga te ngalo makua. Le fionga le rua yali. Le fionga le aloli ia pai ko maleifi. Ka pa au mainga. Ai le ngaka lea o le ngoko a kulo e kua iai le lua launga. Mauar ko whapa ia wa ka pa au mainga. Mauar ko wha mai le langi ka ngalo makua wa le palengo sa lo ka tunu. Le sunga ia le akau ar sa. O mai langi le ko wha kupuleanga o le moa o te vingi mua. O le uruai pou o malo. O le whengainga le kama o kou whali. O le ua e wha langu maa de ave. E upu iai le sarakuku ma le sarakoko au wā loko futa ma loko au makakao. E lea, e le wha ngaloa le sumai ngā o le ia kaua seni. Wā, le maua le mai le sumai o le kaua seni. O le kofa lea le kaua seni. Le kaua seni. Mo muri aku longa ke fusi. Le lima se lau kala. Koi mai sa māku kala. Mangu ia kene le ngeia piaki. Māku kala le malenganga whaiwala. Mangu ia le ngengu. Ia le mai fu. Mo Yesu amen.